Dawi in i sih hun ding thei ahi hiam? Hih dotna pen hong dong pen in ah bang tawh hong thuah hiam cih leh, dawi in i sih hun ding thei ahi hiam? Bang hang in ah misi ding, misi khat om ding hi leh tua misipa hi sih ma in ah a tuapa lim lai in ah dawi hong kilang thei pahpah hi. Tua ahih ciangin ah dawi in ah a si ding thei ahi hiam? Kal khat khit, kal nih khit ciangin a si pan zong om a, ahih hang tua ama kilak hun a a si nai het lo mi om hi cih tawh kisai dotna ahi hi. In a diakdiak in ah minam dangte sungah a om diam thei khang in, ei Zomite sungah hi zongin, tua ciangin ah minam neute sung bangah a om diak leh minam neu cih ciangin ah hih dan tawh kisai a um lamte i sungah a om diak a, a kinseh lote in bel a gen lam uh zong i zak luatna zong om khol kei in. Ahi zong bangbang hi ta leh, Pasian Kawlte sungah hi zongin ah, Zote sungah, Zomite sungah hi zongin hih thu pen a om thei gige, a kigen thei gige thu khat hi. In a mu om kei mawk ahih manin ah, hih pen om kei tawh bang peuhmah kilakna om kei inteh cih theih, nial theih om lo a, a mu khempeuh, ahih kei leh mu ing a ci khempeuh zong lah man hi cih theih tuanna zong bel om pah khol lo kha thei ding. Bang hang hiam cih leh pawlkhatte bangin a mu khial maw, kisun a sa maw, bang hiam khat zong hi thei maimai hi. Ahi zong bangbang hi ta leh, a si ding khat pen si nai het lo, tua a sih ma kal khat lai, kal nih lai in ah kilang khin cih dan khawng om hi. Tunung a ka zinna khat bang vuah bang ci hiam cih leh, naupangte khat bom si kha a, a si om in ah, tua bom si kha a, a si, a sipa tawh kisai amau lama dawisa khat in ah, aw, nungkal a ka muh pen ahi ve leh ci, ci hi ve. A tua ma kal khat lai a, tangval khat in ah bom si kha dingin si ding cih pen aman a na mu khol dan. Tua thu a pian ciang a ka na muhsa pen ahi ve leh ci hi, cih khawng a tuamtuam om hi. Tua hi in dawi in i sih hun ding thei ahi hiam cih dotna hong piangkhia ahi hi. Lai Siangtho i et ciangin ah hih tawh kisai, Mangte pau leng yes and no a nih a phi theih dingin ah om hi. A masa yes tawh kisai ah ahih leh Pasian in ah, ama i lahna ciang a om leh tua tungtawnin tua ciangciang tawh dawi in ah theihna ciang khat nei hi leh kilawm hi. A diakdiak in ah Pasian in ah dawi khut sungah a ap ci mai ni, ahih kei leh dawi in a thah nop leh a thah dingah a ap om ahih manin ah tuate tawh kisai bang thei diak ding hi. Topa Jesu in ah Luka lian 12 a neu 4 panin lehang mipite kiangah, mipi tampi takte mai-ah thu gen in ah bang hiam cih leh, ahi zongin na kihtak ding uh kua hiam cih kong gen ding hi. Pumpi a thah khit ciangin hell sungah a khiat theihna thu a neipa na kihta un ci. Pumpi zong that in ah, kha zong that, a nih a hell sungah a khia theipa, a khia theipa na kihta un ci. Tua hong gen ma in ah bang ci hiam cih leh, pumpi that thei napi kha a that thei lote na kihta kei un ci. Tua hi in ah dawi in ah zong pumpi hong that thei, kha hong that thei lo ciang hi leh kilawm hi. Mihingte in ah zong pumpi hong that thei ci ni. In tua hi in dawi in zong a hih theih luat ding thu khat ahi hi. Job nuntakna en lehang, a diakdiak in ah ama i innkuante, amah le a innkuante en lehang, mawhna a neih lam kigen het lo in ah kawk bang het lo midik ci ngiat hi. Kawk a bang het lo pa nisim a, zingsang sim a, a tate a ding a biakpiakna pia a, a thu a ngetsak den kei pa. Kawk bang lo ahih manin dawimangpa Pasian kiangah hong hawh ciangin ah Pasian in ka midik Job na mu hiam ci, mu mah ing, thupha pia hi ve cin, na tungah hong citak mah lo dia, dik mah lo dia ci. Thupha pia kei leng zong hong citak inteh ci-in ah Pasian le dawimangpa kihona tungtawnin Pasian in tua hi leh, Job bel a nuntakna bangmah cih kenla a dangte ci-in ah a dangte a khut sungah a ap hi au hi. A apna tawh kizui in dawimangpa zong kipan pah a, tua zawh ni bangzah hiam khat, ni bangzah hiam bel thei khang in, ahi zong hong kipat ciang ni khat thu in ah, Job i a tate, a nasemte cih khawng si ziahziah hi. Tua hi in tua mun lian ah en lehang Pasian in ah Job tate suk theih nading khuan dawimangpa tungah pia ahih manin ah, dawimangpan tua Job tate pen bang ni a that ding, nai bangzah a that ding, koici thah ding cih pen thei lo ding hi. Bang hang, amau khut sungah Pasian in a ap phot hi ve. A thah theih nadinga. Tua hi in tua bang en lehang, Pasian i phalna tungtawnin dawimangpa i khut sungah ki-apte hi zong dawimangpa in hih pa hih nu that ding ahih leh bang ni a that ding, bang hun a that ding cih thei lo ding hi. Tua ciangin ah, pumpi a that thei, kha thah theih lo hang pumpi a that thei pa ahih manin ah, Pasian i phalna zahzah in ah, misi ding khawng zong a theih ding, a theih hun om ding hi cih tua hih tengah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in tua i gensa teng pen a yes lamsang maw, thei kha ding hi cih lamsang hi. Thei kenteh cih lamsang zong a en kik leuleu lehang, Pasian in ah a gel khempeuh dawimangpa a lak khin hi tuan lo. Pasian bek na khempeuh a thei hi a, dawimangpa na khempeuh thei tuan lo. Pasian in a lah tamsim a om hang, a lah loh zong tampi tak om ahih manin, a lah lohte tawh kisai a ahih leh dawimangpa in a thei het lo ding hi. Gentehna in ah, a dawimangpa mahmah gentehna in hih tengah cina gim khat om in ah, a si ding kisa kei ta. Mite mahmah in ah zong tua cina pen tutpih kei ta. Tua ciangah a dawi bang kilang kei ta hi ve. Hong kilang kei in ah tua dawi pen a mu bang om kei. Gentehna tua cina lupna tungah koimah a pai zo lo, tho zo lo pa pen khualak vak a, a lawm a gualte nih le thum peuh in mu cih khawng om. Tua hi ciangah en bel a kha ci pong in a kha bel a kei dawi a kinei hi. Tua hi in ah, a dawi in ah zong tua pa pen a si ta ding sa ahih ciang a na kilak khol kei hi in. Ahi hangah tua dan a mi pawlkhat a dam kik om ahi ve. Tua hi in tua mun lian a dawi zong a khial nimnum kei hi in ah. Tua mun lian a dawi pen siavuante tawh a kibatna ciang om ding hi. Siavuante in ah zong mi khat in natna a et teh, hih pa pen kha 2 khan lai in ci, kha 3 khan in ci, kha 6 khan in ci, ahih kei leh ni 2 ni 3 sungin pai ta in ci, cih dan a a seh theih, a huam a a seh theih uh om hi. Tua dan a dawi in zong a seh theihna tan khat om ding a, siavuante in a seh hang a, a man het lo, kha 6 bek nungta lai in ci a cih pen kum 20 a nungta zong om hi. Tua dan a dawimangpa in zong amah a thei sitset hi sam lo ahih ciang a, a gimna tawh kizui a ette bel gimsa mahmah ta, sit petpet ta in ci ci amah na kilak kei. Ahi hang a Pasian in hih damsak mawk ahih ciang a, dawimangpa kilak kholhna pen a khialpi na hi mate. In tua mun ah, dawimangpa ahi a, siavuante hi zongin, natvehte hi zongin a kikhial thei mahmah. Bang hang, mailam thu ding taktak i thei kei a, nuntakna khempeuh bangci bang piang ding hiam, bang hunin Topa in ah la ding hiam cih a thei i om kei hi. Tua hi in, dena i gen mah bangin ah dawimangpa in i si hun ding thei hiam, a theihna ciang om thei hi. Tua munte lian ahih leh a theihna ciang ahi a leh, Pasian in a hilhna ciangciang, ahih kei leh Pasian in a khuan a piakna ciangciang tawh a theih pawlkhat om kha mah ding a, ahi zongin ah tampi takte ahih leh amah zong siavuante dan, mi dan mah a, a upmawh sansat hi ding hi ci-in ah tua tawh a kidawng hi ni. Bang hang hiam cih leh dawimangpa pen na khempeuh a theipa hi lo a, a khut sungah na khempeuh a koihpa zong hi lo hi ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha piaksak ta hen.